Assalamu alaikum, mbaadiŋ lamoyilaalu aniŋ mennu ka n jiibee, ŋa ali kontoŋ kotenke SMBC kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali Peace FM radio to, 88.5. Ali niŋ ali baadimmaa lemu kotenke, Pa Kaba Suso. Mbaadiŋolu, bii duŋ kibaaroolu to, ali be meŋ moyi la, ali be a moyi la UDP la ɲaatonkoolu balanta, ko farasoo le keta de i la paatiyo kono. Bii fanaŋ kibaaroolu to, ali be a moyi la ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta jumaalu la peresidaŋo ti bankoo, ɲiŋ meŋ keta Ghana la peresidaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ futata nuŋ bankoo kaŋ, moo le meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Mahama. Ate le ye a ɲitandi a ye Yaya Jammeh meŋ fo a ye, biriŋ itelu ECOWAS ɲaatonkoolu naata nuŋ bankoo kaŋ, puru ɲiŋ kaŋ ko ka Yaya Jammeh sabarindi noo, fo a si soŋ Mansa Tallaa la kiitiyo la, a ye wo kuwolu le dantee Jammeh meŋ fo a ye. Mbaadiŋolu, bii fanaŋ kibaaroolu to, ali be meŋ moyi la, wo le keta peresidaŋo la yaamarilaa ti meŋ ka yaamari tankoo la karoo la. A ye tawoo taa ko i be sinfaa ɲaalu taa la le, puru ka a je ko fitinoo aniŋ tankoo, fitinoo kana soto koolaa bankoo fanaŋ ye tanka. Wo koolaa fanaŋ Fabakary Tombong Jatta, a ko boyinkaŋo meŋ ye a loŋ ko i boyita APRC la kanuntewolu kaŋ, a ko keta doroŋ kiiliyaa le kono, aniŋ frustrationo kono. Woto mbaadiŋolu, niŋ ali lafita ɲiŋ kibaaroolu loŋ na, moyi la aniŋ kibaari toomaalu, dukara ali si i lamoyi domandiŋ, ŋa duŋ ali kibaaroolu kono. Mbaadiŋolu, silaŋ n si naa duŋ ali kibaaroolu kono saayiŋ ka a fanundi ali ye. N be jiibeeri ke la kibaaroo foloo meŋ na, wo duŋ be dendiŋ ɲaatonkoolu le la. Jumaalu la ɲaatonkoolu? Gambia Former Ruling Alliance for Patriotic Reorientation and Construction Party, APRC la ɲaatonkoolu. Itelu le fintita ka bayiri ke fitinoo la meŋ ye a loŋ ko boyinkaŋo meŋ ye a loŋ ko i boyita meŋ na i la paati diŋolu kaŋ, aniŋ fondinkee dantaŋolu, Busumbala la saatewo kono araba luŋ. Ɲiŋ meŋ keta boyinkaŋo ɲiŋ ti, a keta kabiriŋ APRC be i la banku bee taamaŋ taamoo la, biriŋ i be tambi kaŋ Busumbala ka bo naŋ i la banku bee taamaŋ taamoo la. Bari kibaaroolu ye a ɲitandi ko sila baa ɲiŋ, i ye ɲiŋ fo ko i ye a baaree le. Jumaalu le ye a baaree? Ko Busumbala yuutoolu, wo lemu Busumbala fondinkewolu ti, i niŋ i la mburubaalu niŋ i la mburoolu niŋ beroolu. Paatiyo ɲiŋ na interim chairman meŋ mu APRC la paatiyo ti ɲiŋ tembeŋ, Fabakary Tombong Jatta, meŋ mu nuŋ fanaŋ jamaa la ɲaatonkoo ti dipitee buŋo to. A diyaamuta, a ko poliisoolu la intervention official, wo lemu city faanetiyolu ti, i ye mennu samba jee, wolu duŋ ye order, ye kaŋo le dii puru itelu ye taa niŋ wuloo kono la faŋ. Aduŋ itelu ɲanta drive la le, niŋ kumu ɲanta motoo borindi la le sila baa kaŋ. Ɲanta motoo borindi la Busumbala, ɲanta motoo borindi la sila baa kaŋ, kaatu i maŋ bori noo jee meŋ ye a saabu wo lemu Busumbala yuutoolu ɲiŋ, wo, niŋ kumu ye wo le siloo baaree le. Seedy S.K. Njie meŋ keta paatiyo ɲiŋ na kumalaa ti, a ye ɲiŋ fo ko Busumbala boyinkaŋo ɲiŋ itelu kaŋ, wo duŋ keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ wuluu, wo lemu ɲiŋ ti ko destruction of properties. Feŋolu le tiɲaata a bulu kono, moto weeroolu, aniŋ fanaŋ ɲiŋ meŋ keta moto siŋolu ti, aniŋ fanaŋ wolu ye jooraŋolu le be i bulu mennu be ko mburubaalu faŋolu, aniŋ fanaŋ ye moto siŋolu fanaŋ jani. I ko a dooyaata ɲaa wo ɲaa, meŋ taata kaaɲaŋ APRC militants sayiɲoŋ, aniŋ moo saba mennu ye a loŋ ko Busumbala youthsolu le mu, i ye wolu le fo ko do wolu le fanaŋ ye baramoo soto ɲiŋ fitinoo kono. APRC la dindoo, i ye a fo fanaŋ ko i ye wo soo le. I ye wo soo daameŋ, wo lemu Kaw Johnson ti, a be nuŋ siloo kaŋ faŋ ka taa Tallinding. Bari i ye ɲiŋ fo ko meŋ ye a soo, wo borita le, wo maŋ je. Lamin Fatty meŋ ye a loŋ ko ate mu Busumbala siilaa le ti, ate ye ɲiŋ fo ko APRC militantsolu, APRC kanuntewolu, wolu le foloo datita ka kumakaŋolu fayi itelu kaŋ. Kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye a tiliŋ meŋ na, wo le be dendiŋ bankoo president la, President Adama Barrow. Wo koolaa fanaŋ ka itelu neŋ, niŋ kumu APRC paati diŋolu aniŋ i la kanuntewolu, wolu le datita ka kumakaŋ jawoolu fayi president ma, aniŋ ka itelu fondinkewolu fanaŋ neŋ. Aduŋ kabiriŋ muruta naŋ, kabiriŋ ŋanjoo, i datita ka attack, wo le biriŋ i ye n neŋ ŋanjoo, i ka boyinkaŋ, aduŋ fanaŋ i ye n na moo saba barama, ɲiŋ ne ye fitinoo ɲiŋ wuluu. Wo koolaa fanaŋ, mbaadiŋolu, hani bii ŋa jiibeeri fanaŋ ke kibaaroo doo fanaŋ na. Wo kibaaroo fanaŋ be dendiŋ kumakaŋolu le meŋ ye a loŋ ko Mayor Colley ye a fo. Mayor meŋ keta KMC la mayor ti, Yankuba Colley, aniŋ ate le fanaŋ keta National Mobiliser ti opposition party o APRC, Yankuba Colley. I ko kunuŋ a ye kumakaŋolu dantee Janneh Commission ɲaa la. Ko ate de, a niŋ meŋ retire-ta, a retire-ta meŋ na wo le ka ate kaaɲaŋ kodoo happoo la. Kodoo happoo, a ye wo le dii tuuɲiŋ bulu meŋ keta Fatou Mass Jobe ti. Ɲiŋ kodoo happoo, a ye meŋ tu a bulu, wo le taata kaaɲaŋ dalasi 385,000. Mister Colley ye a samandi ko jooroo doo le meŋ be dendiŋ mobilisation a kontoo la. A ye ɲiŋ seedeyaari kumakaŋo dii ko ate ye mayoryaa ke sanji 15 kono. Aduŋ ate mu nuŋ fanaŋ kansuloo ti kabi nuŋ 2002 ka taa fo 2005. A tententa ka ɲiŋ fo ko kansuloo ɲiŋ, i naa, i ye a dissolve wo le mu i ye a buruka le. I ko loo dulaa to Counsel Bensouda, i ko a ye ɲiŋ landi a koto ko cekoo le be nuŋ jee, cekoo meŋ taata kaaɲaŋ dalasi 602,000, aniŋ fanaŋ dalasi 213,000, aniŋ dalasi 115,000, aniŋ dalasi 5,000, meŋ ye a loŋ ko i ye a juu a ma ka bo naŋ ɲiŋ accountoo to. A ye a koyindi ko ate ye ɲiŋ jooroolu receive le, niŋ kuumaa ye ɲiŋ jooroolu soto le. A la kumakaŋo to, a ko ate ye kodoo meŋ tu, a taata kaaɲaŋ dalasi 385,000 ka a tu Fatou Mass Jobe Njie bulu. A ko niŋ a ye a tara, ɲiŋ yitandi ko, niŋ a ye a tara ite maŋ retire niŋ ɲiŋ kodoolu, woto ite impasse doo soto la, niŋ ko coocoo doo soto la, i ka ɲiŋ fo commission ye. A naata ɲiŋ lafaa jee ko ate, a maŋ any document soto, wala a maŋ kayiti wo kayiti soto. Kaatuŋ wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko dimbaa le ye a jani APRC la bureau to meŋ fele Kanifing. Wo ɲaa wo ɲaa ate Colley, i ko a ye documentsolu doolu produce, wala mu a ye kayitoo doolu fintindi meŋ be a ɲitandi kaŋ a ye kodoo happoo meŋ tu, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ i ye naata kayitoolu a ye meŋ fintindi, i naata kayitoolu taa ka a marke aniŋ fanaŋ ka a ke seede jaaroo ti. Mister Colley a ye ɲiŋ confirm, wala mu a ye ɲiŋ tooɲaayandi ko kodoo happoo, i ye wo juu le nuŋ ate ma puru KMC la mobilisation team o, wo ko waatoo meŋ ye a loŋ ko ate be nuŋ chairmanyaa la. A naata ɲiŋ lafaa jee ko ate be marariŋ nuŋ faŋ, ate be marariŋ nuŋ mobilisation ɲiŋ na le, puru ka i welcome, wala mu ka i benduŋ aniŋ fanaŋ saroo puru jumaa, wo tumoo meŋ mu nuŋ Nigeria President Goodluck Jonathan, November karoo kono 2013, saŋo kono waliŋ saayiŋ teema sanji 5 koomantoloŋ nuŋ. A tententa ka jaabiroo ke ko mobilisation teamo ɲiŋ, wolu mu nuŋ group of women politicians le, wolu mu musoolu le mu nuŋ, mennu ye a loŋ ko politicians le mu i ti. Aniŋ kodoo ɲiŋ i ye a juu a ma, meŋ wulita puru wolu ye. Counsel Bensouda naata ɲiŋ fanaŋ laa koto ko, Counsel Bensouda fanaŋ naata ɲiŋ laa koto ko, a naata ɲiŋ laa koto ko ate, a ye some documents submit le, wala mu kayitoo doolu be jee, a ye wolu tambindi le. Bari a maŋ receipt, wolu kayitoolu maŋ receiptoo soto meŋ be wo kayitoolu tooɲaayandi la wala ka a sembentuyaa. Woto niŋ a be wo ɲaama, i ko a ye ɲiŋ fo a ye ko a be a faŋo le nafaa le kaŋ. Bensouda ye ɲiŋ fo Colley ko a be a faŋo le nafaa le kaŋ, puru a ye ɲiŋ receiptoolu naati. Receiptoolu meŋ ye a loŋ ko wo le be wo kayitoolu seedeyandi la, ka a tooɲaayandi. Miss Umi Samba Savage, meŋ mu nuŋ Deputy Governor ti Central Bank of the Gambia, i ko a fanaŋ seedeyaata ko waatoo transaction meŋ taata kaaɲaŋ, dontoru kodoo meŋ taata kaaɲaŋ dollar 108,000,000, i ye wo taa dontoroo ti le de, a fanaŋ ye wo seedeyaa. Aduŋ a ye ɲiŋ fo ko ate mu nuŋ principal accountant le ti. Aduŋ wo kuwo keta sanji 17 koomanto nuŋ. Ɲiŋ aniŋ kumakaŋ jamaalu, wolu le danteeta, i ko a kuwo fanaŋ be tenteŋ na teneŋ luŋ, June karoo kono a tili 15, Janneh Commission. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, niŋ n bota wo to, ɲiŋ meŋ fanaŋ keta Gambia, meŋ mu nuŋ paatiyo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ kuloo kaŋ, APRC paatiyo, i be diyaamu kaŋ ɲiŋ boyinkaŋo to, i la kumalaa baalu Seedy Njie ɲolu ka taa fanaŋ fo i la ɲaatonkoo meŋ fanaŋ keta Fabakary Tombong Jatta ti. I bee diyaamuta ɲiŋ fitinoo la le meŋ keta Busumbala la saatewo to, itelu ye meŋ jatee wo le mu, i mu hooliganism le ti, fitina maaɲaa le mu, aniŋ danda tambitoo maaɲaa, itelu ye a je wo le ɲaa. Aduŋ i la ɲiŋ banku bee taamaŋ taamaŋo to ɲiŋ meŋ keta Yankuba Colley ti, a ye kumakaŋolu fo jee, niŋ ali hakiloo be a kuŋ, ŋa a fo ali ye n na kunuŋ kibaarolu to, ko saayiŋ a balafaata Gambiyankoolu ye le. Ko Gambiyankoolu, itelu saayiŋ itelu mu second class citizenolu le ti. Wo le mu Gambia diŋolu maŋ ke banku diŋ foloolu ti, niŋ kumu Gambia diŋolu maŋ ke banku diŋ piiri piiroolu ti saayiŋ. Aduŋ bari a maŋ a koyindi saayiŋ jumaalu le mu banku diŋ piiri piiroolu ti, jumaalu le mu first class citizenolu ti. I ko ate ɲiŋ meŋ keta Fabakary Tombong tomboŋ, ate ɲiŋ meŋ keta Yankuba Koli ti, a maŋ wo kuwo koyindi. Wo le keta kuma kewolu ti meŋ ye a loŋ ko na saŋfaa ti meŋ fele Amerika bankoo kaŋ, meŋ lonta baake tankoo la karoo la, a lonta baake fanaŋ politikoo la karoo la. A ko Yankuba Koli la wo kumakaŋolu mu politicien kumakaŋolu doroŋ ne ti, bari i be politikoo la ɲaa wo ɲaa, kumakaŋ doolu be jee i maŋ ɲaŋ ka a fo de. A ko saayiŋ ne Gambiya diŋolu faŋ keta Gambiya diŋo hakkaŋ ti, saayiŋ ne Gambiya diŋolu faŋ ye i faŋ je. Baawo Gambiya diŋolu i la kaŋo le loota, i lafita meŋ na i ye wo sindi, wo le keta President Barrow ti. Aduŋ itelu le ye a sindi, aduŋ President Barrow mu banku diŋ hakkaŋ ne ti, meŋ ye banku diŋolu la hakkoo aniŋ i la ɲantoo dii i la. Moo wo moo si a ɲiŋ bankoo kaŋ, i si diyaamu noo, i te i ɲaa kalaŋ kalaŋ na, i te kooma jiibee la. Woto niŋ a ye a tara mansakundaa sotota, niŋ a ye a tara paatiyo sotota, meŋ ye banku diŋolu ke second class citizenolu ti, woto APRC paatiyo le mu aniŋ i la ɲaatonkoo meŋ keta president ti nuŋ Yaya Jammeh, Samfati ye a fo. Wo koolaa fanaŋ meŋ be dendiŋ kumakaŋolu le meŋ ye a loŋ ko Hamat Bah ye a fo. Hamat Bah meŋ ko President Barrow ɲanta sanji 5 le sii la, baawo bankoo la kambeŋ kayitoo ye wo le fo, bankoo la mara kitaaboo ye wo le fo. Aduŋ moo wo moo ka ɲiŋ miira ko President Barrow be sanji 3 le sii la, wo ite be feeyaa le ti. Kaatuŋ kabiriŋ itelu be sanji sabolu faŋo, kabiriŋ i be kambeŋ kaŋ nuŋ sanji saboo la, itelu maŋ a loŋ nuŋ i be meŋ tara la. Tiɲaaroo to aduŋ i be meŋ tara la, kuwolu to mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye wo le tu ɲiŋ bankoo kaŋ a la maraloo koto, itelu maŋ wo loŋ nuŋ jee. Aduŋ ate ɲiŋ meŋ keta Hamat Bah ti, a ko dookuwolu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ President Barrow la ɲaatonkayaa koto i ɲanta meŋ ke la, wolu bee te baŋ noo la sanji 3 wuccoo kono de. Woto wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko President Barrow ɲanta sii la le, puru ka sanji 5 ɲiŋ kankoo ka wo dookuwolu ke noo. Samfati fanaŋ ye a ɲitandi faŋ ko ka a koyindi le wo, baawo moo jamaalu be jaakaliriŋ. Aduŋ moo jamaalu le ɲinamuta ko, komiŋ ɲiŋ meŋ keta Halifa Sallah ti aniŋ Sidiya, i ka kumakaŋ meŋ fo ka a ɲitandi ko sanji 3 kambenta wolu la. Sam ka a ɲitandi ko ate mu nuŋ moolu ti meŋ ye a loŋ ko a daa be nuŋ, niŋ kuma ye ko a ye kuwolu ɲiŋ kalamuta le, baawo ate be nuŋ Docteur Touré la kampoo la, atelu marariŋ cokkiɲolu la karoo la jee. Docteur Touré la karoo la. A ye a ɲitandi ko wo kaccaa mu kaccaa le ti meŋ ye a loŋ ko i kaccaata a la nuŋ. Biriŋ i ye watewo ke, ka a ɲitandi ko meŋ be coalition ɲaatonkayaa la, a keta Adama Barrow ti wo tumoo. Bari biriŋ i be wo kuwo kaccaa kaŋ, Docteur Touré ko le sanji 5, baawo bankoo la kambeŋ kayitoo ye sanji 5 le fo. Bari Halifa ɲolu aniŋ toomaalu, wolu ko sanji 2, Halifa ko sanji 2 wala sanji 3. Bari a ko ate Samfati, meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kumakaŋolu fo kaŋ Out Front kaccaa to meŋ ye a loŋ ko a ka ke ɲiŋ radio to jaŋ meŋ keta Peace FM radio ti. A ye a koyindi le wo jee ko, a ko de i be wo kaccaa le ke kaŋ biriŋ President Barrow ye i lamoyi, ate ye a loŋ ko saayiŋ niŋ ko n be tenteŋ na ɲiŋ coocoo la ɲiŋ kaccaa la, n te taa noo la, aduŋ waatoo be taa kaŋ ne wo tumoo ka duŋ kampaaɲoo kono, aduŋ karte fayoo maŋ jamfa. A ko teŋ noŋ President Barrow ye a haayi fee doroŋ, aduŋ wo haayi fee ɲiŋ, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Halifa Sallah ti, a fanaŋ ye ɲiŋ muta a faŋ fee ko sanji 3 lom. Bari President Barrow kewuyaata le de. A ko wo ye a loŋ ne ko, ate ye a loŋ ne, a be naa labaŋ na ɲaameŋ niŋ a si niŋ kumu niŋ a keta president ti, meŋ be taama la, wo le be ke la doroŋ constitution ye meŋ dii, wo le be kuwolu bee kaŋ. Aduŋ constitution ye meŋ dii, wo le be kuwolu bee kaŋ, woto seɲire maŋ soto. Ka a fo ko i ye sanji 3 le siɲe, kuwo maŋ soto foloo foloo ka a koyindi. Meŋ sotota doroŋ wo le mu i ye a kuwo kaccaa le, bari i maŋ feŋ siɲe ka a ɲitandi ko i kambenta ko sanji 3, wo le be loo la. Aduŋ ate la miiraroo to sanji 5, President Barrow ɲanta wo le sii la, aduŋ niŋ a tere fanaŋ sanji 3 be ke la President Barrow ye jii, wo depaasoo semboo be wara la. A ye ɲiŋ kumakaŋo le dii a la hakkilimaayaa to, meŋ be dendiŋ ɲiŋ sanji 3, fo sanji 3, President Barrow ɲanta wo le sii la, wala sanji 5, President Barrow ɲanta wo le sii la. Baadiŋolu, wo koolaa fanaŋ saayiŋ n se tenteŋ ka jiibeeri fanaŋ ke kibaaroo doo la. Wo kibaaroo fanaŋ be dendiŋ meŋ na, wo le keta kibaaroo ti meŋ be dendiŋ jumaa la. Wo le be dendiŋ fanaŋ kumakaŋo le meŋ ye a loŋ ko a bota National Security Adviser bulu, meŋ ka president o yaamari tankoo la karoo la. Ate le ɲiŋ fo ko fitinoo meŋ keta APRC la supporterolu teema aniŋ fondinkee dantaŋolu meŋ fele Busumbala la saatewo kono. A ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a jiibee la le, aduŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye mennu muta, i ye luwaa tiɲaa jee, a ko meŋ ɲanta luwaa ma, luwaa be a ke la le jilla kuwo to de. Fitinoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a keta, a keta nuŋ kabiriŋ APRC bota i la ɲiŋ, i bota santoo to ka naa Kombo maafaŋo la ɲiŋ kumpa booroo to, i be tambi kaŋ Kombo North saatewo kono. A dooyaata ɲaa wo ɲaa moo saba, wolu le baramata jee, doolu taata, i taata tambi lopitaanoo to. Aduŋ coocoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a tententa faŋ fo somandaa, wo suutoo fo a tententa fo somandaa. Aduŋ fondinkewolu, Busumbala la fondinkewolu fuumata jee baake. Aduŋ i wajee kamfaata jee baake faŋo de. A be diyaamu kaŋ nuŋ Busumbala kunuŋ, ɲiŋ meŋ keta retired General Mamadou Badjie, a ye ɲiŋ fo ko ɲiŋ kuwo keta teŋ, a ko is unfortunate, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa, a maŋ ɲaŋ ka ke ɲiŋ Gambia kutoo kono. Aduŋ moo wo moo luwaa ye i muta, meŋ ɲanta luwaa ma, a be a ke la ite maarii la le. A naata ɲiŋ lafaa jee ko m maŋ suula political fracas la, m maŋ suula politikoo fitinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Democracy, a ye ɲiŋ dii political players la le, wo le mu political partyolu niŋ moo moolu mennu ka mammaŋ politikoo kono, democracy ye ɲiŋ dii i la le, wo le mu liberty ɲiŋ ti, fansotoo ɲiŋ ti, aniŋ freedomoo ɲiŋ ti, pour i ye i la operation ke, wo le mu i ye i la mammaŋo ke ɲaa la meŋ niŋ luwaalu taata, aduŋ moolu ɲanta jamfa la kuwo la le meŋ ye a loŋ ko a be politikoo fitinoo wulindi la, ɲiŋ kaŋ ko ka kayiroo bula, a ye taama ka kayiroo bula, a ye sabati. Situationoo ɲiŋ wo le mu alihaaloo ɲiŋ ti ɲiŋ tembeŋ. Concern le mu de, kuu le meŋ ye a loŋ ko a ye presidentoo ɲiŋ suula, aduŋ ɲiŋ tembeŋ ŋa kisikisiroo wulindi a kuwo to le. Woto fondinkewolu meŋ ye a loŋ ko jooraŋolu be i bulu aniŋ i be beroolu fayi kaŋ siloolu kaŋ, aniŋ ka motosiŋolu jani, i be denkiloolu fo walla i be kuma la, ka a fo ko APRC must be banned. Kibaaroolu ye a dii, i ko fondinkewolu ye dookuwolu le muta, aduŋ i be beroolu fayi kaŋ siloolu kaŋ, i be ɲiŋ meŋ keta motosiŋolu ti i be i jani kaŋ, wo koolaa fanaŋ i be dii kumoolu fo la, wo le mu ti ko APRC must be banned, APRC diyaakuyaa le mu, ɲanta toŋ na le. Security officials wo le mu siti fani tiyolu ti, a be wolu kono Director General of State Intelligence Service, Deputy Inspector General Mamour Jobe, aniŋ Deputy CDS Yankuba Drammeh, wolu daa be kafoo le to le meŋ ye a loŋ ko i taata ɲiŋ jiibee meŋ keta Imaamu Busumbala ti, Busumbala la imaamoo Mamadou Bah, pour i niŋ a ye kacaa ɲiŋ kaŋ ko ka tenkuŋ aniŋ kayiroo sabatindi ate wo Busumbala jee. Membersolu wo le mu kafudiŋolu mennu be Sub-Regional Forces o ECOMIG soojaroolu, i futata jee fanaŋ, pour ka poliisoolu sembuntuyaa mennu be jee. Jamaalu i ko teŋ ne mu i naata janjaŋ, kafoo ɲaata janjaŋ teŋ ne. Ousman Jatta meŋ ye a loŋ ko ate ye ɲiŋ muta fo ko ate mu seedoo le ti, a ye ɲiŋ fo kibaari taalaa le ko ate, a ye ɲiŋ fo ko de ate ye meŋ je wo le mu, a ye doolu je le, i be duŋ kaŋ imaamoo la koridaa kono. Aduŋ i ye a la bundaa tiɲaa, aduŋ fanaŋ i ye a la window glass niŋ kuŋ a la moto weeroo fanaŋ, i ye wo fanaŋ tiɲaa. A ye ɲiŋ fo ko a la musoo, i boyita wo fanaŋ kaŋ ne jee de, seedoo ye ɲiŋ fanaŋ fo jee. A ye ɲiŋ yitandi jee ko, a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, a ko, a waati dantaŋ ko biriŋ dunte suutoo tambita, paramilitary itelu intervene ta wo le mu i dunte naata jee, aduŋ i ye APRC supporterlu, i ye wolu escort, aduŋ i ye ɲiŋ fo ko wolu ye muŋ ne ke, i ye ɲiŋ ne fo ko i ye meŋ fayi wo le mu live, i ye feŋolu le fayi, meŋ ye a loŋ ko wo le naata meŋ wuluu, wo le mu moolu le naata barama a kuwo kono. Wo koolaa fanaŋ niŋ poliisoolu la kumalaa meŋ keta David Kujabi ti, n niŋ a ye kacaa soto le ɲiŋ kuwo bee to. Ali si n lamoyi domandiŋ silaŋ, n si naa kacaa ɲiŋ landi ali ye, a ye meŋ fo ɲiŋ kuwo to, aniŋ sinfaa ɲaalu meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye ɲiŋ ne ti, ye meŋ taa ɲiŋ fitinoo koolaa. I ko moo saba, Mankamang Kunda police ye miŋ receive, miŋ naata report police, wo mu moo kiliŋ le report police ka a fo ko a baramata le. Moo doolu ye miŋ fo, ntolu te wo taa la noo. Ade, anduŋ miŋ keta, ŋa moolu bondi jaŋ ne ka bo headquarters jaŋ ka taa investigation ke. Wolu buruta naŋ ne kunuŋ, bii teŋ, aniŋ m be bo la office, i be i la investigation report o ɲiŋ safee kaŋ ne. I ye miŋ bo jee, i be a deliver la le, anduŋ niŋ Ala sonta, m be a kalamuta moolu bee la le. I ye miŋ fo, APRC mu political party miŋ ye a loŋ ko is registered in the Gambia, anduŋ minnu be a kono Gambia diŋo lemu. I ye right soto le ka funti ka i la kuwolu ke, ko doolu fanaŋ ye right soto ɲaamiŋ ka i la kuwolu ke. N ɲanta n hakkiloo tu la baake baake, ntolu bee mu Gambia diŋo le ti. Niŋ m be n na kuwo la, ŋa n hakkiloo tu, kaatu Gambia jaŋ ntolu bee le denta a la. Ŋa n hakkiloo tu, luwaa ɲiŋ, moo tanta a ti, moo maŋ wara moo ti luwaa to. Ŋa ɲoo kundi, ŋa kuwolu ke a ɲaama. Comme APRC lafita funti la ɲaameŋ, parti doolu fanaŋ lafita funti la ɲaameŋ. Ɲiŋ maakaŋolu faŋo ye a tinna le fo permitolu ŋa minnu dii political party la puru i si funti noo i ye i la kuwolu ke, ŋa a suspend le ɲiŋ jamaanoo la, ŋa wo press release o ɲiŋ naati le. Saayiŋ a be daameŋ teŋ, APRC i te continue la noo i la too la, UDP fanaŋ ɲanta funti la nuŋ ne, i te continue la noo. Political party doolu fanaŋ ye i la requestolu safee le puru ŋa permit dii i la, n te wo dii la kaatu n lafita le ka a je ko ɲiŋ problemoo ɲiŋ, ŋa duŋ a kono, ŋa a loŋ minnu ye problemoo saabu, ŋa i samba luwaa ɲaatiliŋo la. Niŋ a bota jee, niŋ saanoo ŋa political party leadersolu faŋo invite police headquarters. Niŋ ŋa kacaa, ŋa a yitandi i la ko jaŋ mu democracy la. Niŋ n ko democracy, moolu bee le semboo soto jee. So, a maŋ jari ŋa ɲoo nooma kuwo la. So, police be i la kata kuwo ke la ka make sure that moo wo moo la ɲantoo ɲiŋ bankoo kono a ye a soto. Moo wo moo la right ɲiŋ bankoo kono, moo kana a bali a la. Politikoo is here to stay. Haa, bari m be a samba la ɲaameŋ, ntolu Gambia diŋolu, ntolu le ɲanta wo juubee la. Haa de, m bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Haa de. A baraka baake. Baadiŋolu, wo le mu polisoolu la kumalaa ti David Kujabi, niŋ a ye kacaa meŋ soto ɲiŋ kuwo ti. Woto ɲiŋ tembeŋ, n si a muta ko political rally mennu ɲanta soto la nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a bee suspend foloo, wo le mu i ye a bee londi le foloo, fo janniŋ kankaŋo be tenkuŋ na. Hani bii, n baadiŋolu, kana ɲina n be lamoyi kaŋ SMBC kibaaroo le la meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio to 88.5, ali niŋ ali baadimmaa lemu Pa Kaba Suso. Wo koolaa fanaŋ, n baadiŋolu, kabiriŋ sanji 4, a maŋ futa Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ meŋ keta mbalax superstar ti Youssou Ndour, ate ka mbalax le denkili. A too bota, a too maŋ nukuŋ duniyaa kono, Youssou Ndour, aniŋ a la Super Étoile band-oo, i ko i ɲanta tulumbaa ke la Gambia bankoo kaŋ jaŋ ɲiŋ weekend-oo kono. I ko a keta beŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a be ke la beŋ ti miŋ ye a loŋ ko, beŋ baa lemu, aduŋ Absolute Entertainment, wolu le be a kuwo kooma. Aduŋ a ɲanta ke la jumaluŋ a tili 12 aniŋ sibitiluŋ a tili 13, Coco Ocean aniŋ Bakau Independence Stadium to. Kibaaroolu ye a yitandi ko coocoo to jee, waali to jee, aniŋ ɲoo soosoo to jee, ko Youssou Ndour, ate le mu mansakewo ti mbalax kono. Aduŋ moo le mu miŋ ye a loŋ ko, ate ye denkiloolu ke le ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ Gambia la jaloolu mennu be ko Baye Babou, i ko a be denkiloo ke la aniŋ Gambia la jaloolu mennu be ko Baye Babou, Barhama, Jali Madi, Nobles, Jizu, aniŋ Alieu Badara, meŋ fele Humanity Stars. Gambia la brand baalu, wolu naata kabiriŋ ɲiŋ meŋ keta bankoo la, ɲiŋ meŋ keta mbalax superstar ɲiŋ taa muruta naŋ, puru ka muŋ ke, puru ka Bercy taa koteke, Bercy meŋ fele France, i ka tuluŋ baa le ke jee Bercy. Jee keta dulaa baa le ti, bari Youssou Ndour ka jee fandi le tep, aduŋ kibaaroolu ye a yitandi ko saŋ wo saŋ a ka tulumbaa soto jee. Kuwo bee be senki senki la, kuwo bee be a ɲaama le, m be kontaani aduŋ m pareeta le ka Youssou Ndour jiyaa bankoo kaŋ. Technicien la niŋ TFM la moolu, wolu be bankoo kaŋ ne fo a banta, a la band moolu, wolu fanaŋ futata aramisa luŋ suutoo, Banjul International Airport, aduŋ Youssou be futa la jumaluŋ, bii jumaluŋ niŋ a diyaata Ala ye. Hadi Faye, meŋ fanaŋ keta founder aniŋ CEO, Absolute Glamour and Entertainment, a ye ɲiŋ kumakaŋo dii kacaa to aniŋ Standard ye meŋ soto. A ye a yitandi jee ko ɲiŋ be ke la beŋ foloo ti, aduŋ ate tententa ka a yitandi ko ɲiŋ be ke la siimaŋ beŋ baa le ti meŋ be waaneyaa la jumaluŋ. Aduŋ i be a ke la Coco Ocean Hotel and Spa. Kuwolu be timeyaa la, aduŋ a be laa kuu la wo luŋ. Wo koolaa fanaŋ ko event doo be ke la Grand Bal le ti Independence Stadium to Bakau, sibiti luŋ. Aduŋ kibaaroolu ye a yitandi ko album jamaalu, wolu le fanaŋ be kidimandi la jee. Meŋ ye a loŋ ko a be ke la international and local acts le ti. Youssou Ndour, a be mennu senkaŋ na, aduŋ a ye mennu kosi, duniyaa bee, duniyaa karoo jamaalu to faŋ. Aduŋ a be ke la beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ka a misaali ko, a be ke la ɲontaŋo le ti faŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii, woto Youssou ka naa le koteke Gambia bankoo kaŋ sanji 4 koolaa. Wo koolaa fanaŋ, baadiŋolu, niŋ n bota wo to silaŋ ŋa tenteŋ ka jiibere ke kibaaroo doo la. Wo kibaaroo be dendiŋ UDP paatiyoo le la. UDP la ɲaatonkoolu, UDP la ɲaatonko Ousainou Darboe aniŋ Dembo Bojang, ɲinnu mu baramaalu le ti UDP. Wolu le balanta ŋunuŋunoolu niŋ dugudugoolu la ko de, farasoo aniŋ waaliyoo le dunta i la paatiyoo kono. I ye ɲiŋ yitandi jee ko duŋ, i ye ɲiŋ kumakaŋolu, kibaarolu ye a yitandi ɲiŋ fo ko, ɲiŋ kumakaŋolu mu kumakaŋolu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa sila kaŋ. A be diyaamu kaŋ nuŋ Pro UDP Online Television, i ka a fo a ye ko, ka meŋ kili faŋ, ka meŋ kili meŋ be keriŋ. Bojang meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a fanaŋ, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, i ko jamaalu ka a kili Dembo by Force le la. A ye ɲiŋ fo ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ fo ko farasoo niŋ waaliyoo le be ate aniŋ Darboe teema, wolu be a kata kaŋ ne doroŋ puru ka itelu too tiɲaa. N se ɲiŋ fo noo a le ko hani tooɲaa kiliŋ ne te ɲiŋ kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko itelu ka wo le fo. Aduŋ, a ko nte de, n niŋ Ousainou Darboe teema, kayiroo doroŋ ne be jee. Aduŋ doolu, wolu le be ɲiŋ, moo dantaŋolu le be ɲiŋ faniyaalu tabi kaŋ doroŋ, puru ka n tookuyaa, Bojang ye ɲiŋ fo. A ko a te jee, aduŋ problème te jee, hani domandiŋ, kaatu nte de, hani bii, nte mu national president ti paatiyo ɲiŋ aniŋ Ousainou Darboe mu n na party leader le ti, aniŋ n na secretary general. Darboe fanaŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ, meŋ be dendiŋ aniŋ Bojang teema, wo ɲaa wo ɲaa UDP la ɲaatonko. A ye ɲiŋ koyindi ko kafudiŋolu ɲiŋ tembeŋ, itelu be niŋ kumu kayiroo doroŋ ne be teema, aduŋ i la laamaaniyaa be sabatiriŋ ne, aduŋ kuu te teema meŋ ye a loŋ ko kuu jawoo le mu. A ye ɲiŋ fo ko, Darboe ye ɲiŋ fo ko daa ko ate niŋ entire executive, wo le mu UDP la baramaalu aniŋ i la kafudiŋolu, aniŋ kayiroo doroŋ ne be a niŋ wo bee teema, aduŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ faniyaa dadaa kaŋ, wolu maŋ tara kuu kende ke kaŋ de, a ko wolu mu kuu jawoolu le doroŋ tabi kaŋ Dembo aniŋ toomaalu. Aduŋ i lafita meŋ na, wo te ke la, baa i lafita meŋ na wo loŋ ka paatiyo ɲiŋ tiɲaa, ka paatiyo ɲiŋ niŋ kumu, ka paatiyo ɲiŋ tenkumbaliyandi. Kibaaroolu fintita ka a yitandi ko UDP de, itelu datta, UDP la farasoo ɲiŋ datta ka janjaŋ online, internetoo taariŋ kabiriŋ Barrow Youth Movement ye a loo, kafoo le meŋ ye a loŋ ko jamaa le ɲiŋ miira ko, itelu naata le puru ka advocate, wo le mu ka kiribandiri ke puru youth, young leader ye. Wo le mu puru fondinke ɲaatonko ye, a ye a la fansuŋ paatiyo loo. Barrow meŋ ye a loŋ ko UDP member le mu, UDP diŋo le mu, aduŋ presidential candidate le mu meŋ loota presidential wotoo to 2016. Moo le mu meŋ ye a loŋ ko paatiyolu ye a faasaa, president ye a ɲiniŋ kartee fayo to December karoo kono 2016. Coalition party woorowula ɲoŋ ye a faasaa, i loota a fee kooma a keta independent candidate ti. Wo ɲaa wo ɲaa hani a tara fo UDP la supporter mennu be ko Ahmad Jite, i fintita puru i daa ye kafu ɲiŋ underground movement to, puru ka advocate wo le mu ka faasaari ke, puru Barrow a ye contest wo le mu a ye loo koteke another election to wo le mu election doo ti. Gambia la ɲaatonko meŋ ye a loŋ ko a katata nuŋ puru ka laa faŋ. Ɲiŋ meŋ keta sanji 3 sii kambeŋo ti meŋ ye a loŋ ko coalition ye wo le soto, wo be tiɲaari ke la le de, niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye daliiloo jiibee de, faasaaroo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto faadandulaa, a la kamunta a be ke la test baa le ti, puru ka jiibere ke Gambiyanolu la loodulaa la, puru a taamu doo la, lonnaalu ye ɲiŋ dii meŋ keta lonnaalu ti meŋ lonta baake politikoo la kuwo la. Wo kuwo faŋo ye banta la ka bo naŋ farasoo la kuwo la, Barrow la loo to. UDP fanaŋ ye koleyaa kuwolu le soto de puru ka kuwo address, wo le mu puru ka kuwo dii, puru ka kuwo ke a ɲaama muŋ kuu, kamfaa meŋ be Kombo, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko kontu moo jamaa jamaalu, wo le ɲiŋ ne muta ko, itelu duŋ, i ye itelu fii niŋ kumu Barrow la mansakundaa ye itelu tu kooma le. Barrow la mansakundaa ɲinata itelu la le. Itelu ye bataa meŋ ke, ɲiŋ mansakundaa ye fo a loota. Jamaalu, Kombonkas, wolu le mu Kombonkoolu ti. Prominent Kombonkas, wolu le mu Kombonkoolu ti mennu ye a loŋ ko i lonta, i suuteeta, mennu be ko Banka Mane aniŋ Waajuwaara, wolu ye i la kaŋo dii le, ka i la miiraroo dii ɲiŋ kuwo to. Wo kuwo ye fanaŋ banta le, wo le mu farasoo ti meŋ be dendiŋ Barrow la candidate to, Barrow la loo. UDP ye koleyaa kuwolu fanaŋ soto le puru ka address ke, aŋala wo le mu ɲiŋ ti ko, kamfaa la meŋ be Kombo, daameŋ to meŋ ye a loŋ ko konto jamaalu ye ɲiŋ yitandi ko duŋ i ɲinata itelu la kooma le, ate ɲiŋ meŋ keta Barrow la mansakundaa ɲinata itelu la le, i ye kuwo la dii la le de, kibaaroolu ye wo fanaŋ sabatindi. Wo koolaa fanaŋ, mbaadiŋolu, silaŋ n se tenteŋ ka jiibee fanaŋ ke ali ye kibaaroo doo la. Wo kibaaroo duŋ a be dendiŋ meŋ na, wo le keta bankoo ɲaatonkoo ti fanaŋ President Barrow, i ko jumaluŋ i ko a ye moo doo le kalindi meŋ keta a la cousin faŋo ti, indi ka a ke new interior minister ti, wo le minister kutoo ti meŋ marata tankoo la bankoo kono. Meŋ faŋ sutiyaata kari fula koolaa la, kabiriŋ i ye ɲoŋ foɲondi a la dookuwo la, wo le mu jumaa ti, meŋ ye a muta a fee nuŋ coalition kono, Mai Ahmad Fatty. Banka, wo le ate mu banka le ti, bank dookuwo, ate wo le mu bank dookuwo, wo le mu a la bundaa ti. Ibrahima Mballow, i ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo fanaŋ ke governoryaa to, bankoo la tundu darajariŋ baa to, meŋ keta West Coast ti, kabiriŋ March karoo kono, seruŋ 2017 saŋo kono. Mballow ye a kalindi tili dantaŋ kabiriŋ fitinoo dunta de opposition aniŋ mansakundaa la kanuntewolu teema, meŋ ye a loŋ ko a ye moo dantaŋolu baramata jee, moolu la feŋolu fanaŋ tiɲaata jee Busumbaa la saatewo kono meŋ fele Brikama ye Bantala. Mballow ye Habib Saidou Drammeh la palaasoo taa ka ke interior minister ti, minister meŋ marata tankoo la bankoo kono, meŋ na tombondiroo duŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲininkaari jamaalu le fayi, aniŋ ɲininkaari jamaalu le wuluu, niŋ i ye a jiibee ate la londoo maŋ dinka ɲaameŋ, a la fahaamuroo deseta ɲaameŋ tankoo kuwolu to. Kibaaroolu ye a yitandi a la foɲondiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le foɲondi meŋ mu nuŋ minister ti meŋ marata tankoo la, minister la meŋ marata nuŋ tankoo la, Minister Drammeh, meŋ mu saayiŋ Gambia la secretary general ti, bankoo la safeerilaa baa, meŋ fanaŋ ye former SG Dawda Fadera la palaasoo taa, i ye meŋ foɲondi teneŋ luŋ, aduŋ i ye a wulindi puru a ye taa sii bankoo ye Bantala, Amerika bankoo kaŋ. I ko ɲiŋ ne keta siiɲaa fulanjaŋo ti President Barrow a be minister bayi la, kabiriŋ a ye semboo taa December karoo kono 2016. I ko a ye semboo taa kabiriŋ silaŋ kuwolu be keriŋ tankoo la karoo la, kabiriŋ bankoo la president kotoo Yahya Jammeh a balanta ka soŋ mansa tallaa la kiitiyo la aniŋ Gambiyankoolu la lafinna kuwo la. Mbaadiŋolu, hani bii ali be lamoyi kaŋ SMBC kibaaroolu le la meŋ ka bo naŋ ali ye Peace FM radio la 88.5. A ka tara jee bunti meŋ fo la ali ye Pipeline saatewo kono. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Pa Kabba Susso. Wo koolaa fanaŋ, mbaadiŋolu, meŋ mu nuŋ president ti Ghana bankoo kaŋ, John Dramani Mahama, wo le ye ɲiŋ yitandi siiɲaa foloo ko bankoo la president kotoo Yahya Jammeh, Yahya Jammeh, ate a ye a kawandi meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, tubaaboolu la aniŋ tilijii bankoolu la mariɲaa jawoo, kabiriŋ ate naata ka futa bankoo la president kotoo ma Yahya Jammeh, puru a niŋ a ye kacaa, a niŋ a ye kacaa ɲiŋ kaŋ ko, bankoo la karte fayoo fitinoo koolaa, niŋ ali hakkiloo be a kuu December karoo 2016, karte presidential wotewo koolaa, Yahya Jammeh balanta ka soŋ karte fayoo la le ko president meŋ be siiriŋ saayiŋ, President Barrow, wo ye a kaɲee le. Wo le ye a saabu, ɲiŋ meŋ keta Mahama ti, ate naata naŋ puru a niŋ Jammeh kacaa ɲiŋ kaŋ ko Jammeh se soŋ mansa tallaa la kiitiyo la. Mahama ye ɲiŋ fo ko ECOWAS. Kibaaroolu ko Mahama ye ɲiŋ fo ko ECOWAS, itelu ye a daa kafu alifaalu kono mennu ye a loŋ ko i ye wolu le wulindi puru i ye naa, puru ka Yahya Jammeh kacaa ɲooyaa puru a se soŋ karte fayoo ɲiŋ na, kaatuŋ ate faŋo meŋ keta Mahama ti, i ye ate faŋo buutee karte fayoo to le Ghana la presidential wotewo to meŋ keta 2016. Aduŋ ate de, wo daliiloo a la saŋo kaŋ, aniŋ a la misaaloo, ate keta taamanseeroo ti ɲaameŋ. Wo daliiloo kaŋ, i ye ɲiŋ ne muta ko ate niŋ a naata, a si te misaaloo taa noo a faŋ na, puru ka Yahya Jammeh yaamari, ka a yitandi a la ko, ate be nuŋ kuloo kaŋ ne yaa noo a sonta, woto Yahya Jammeh fanaŋ se soŋ. I ko kacaa to meŋ ye a loŋ ko a niŋ Ghanaian television doo ye meŋ soto, Mahama, wo ɲaa wo ɲaa a ye a yitandi ko Yahya Jammeh, kenebaa to, a balanta a la yaamaroo la le, a ko a ye nte soŋ na i la kansuuloo la, nte soŋ na i la yaamaroo la, Yahya Jammeh ye wo le fo a ye kenebaa to, a ko hani i maŋ i faŋ batandi faŋ nte soŋ na. Jammeh, i ko foloo foloo, a sonta le de, ko i ye a noo le. Presidential wotewo to meŋ keta December karoo kono a tili 1, i ye a noo le, a sonta le. Bari Yahya Jammeh naata hakkiloo faliŋ. Biriŋ a ye ɲiŋ ɲoo soosoo rek ko karte fayoo ɲiŋ de, a maŋ laa sila kaŋ, kuwolu le keta jee mennu maŋ tembe. Mahama aniŋ alifaa saba toomaalu mennu ye a loŋ ko Fatafinduu ɲaatonkoolu lemu, i ye wolu kii Gambia bankoo kaŋ jaŋ puru i ye diyaamu Yahya Jammeh puru a ye jii. Wo ɲaa wo ɲaa, i ko jamaalu mennu ye a loŋ ko i ye wulindi naŋ alifaalu puru i ye naa ka Jammeh yaamari puru ɲiŋ kaŋ ko a si ofisoo bula. Mahama, i ko kacaa to a niŋ GTV ye meŋ soto talaata luŋ January karoo kono tili 9, 2018. A ye a yitandi ko ate, A ye a ɲitandi je ko ate a be nuŋ, i ye a daa kafoo kono puru ka president kaccandi meŋ mu Yaya Jammeh ti, kaatu ate foota nuŋ karte fawo ɲiŋ na le. A ko The Gambia, wo mu dulaa le ti meŋ, a ko Gambia mu dulaa le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, hakkilimaa to interesting ta nuŋ baake. ECOWAS benta, aduŋ itelu ɲanta alifaalu le kafu la ɲoŋ puru i ye taa Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ wo waatoo, ate hani bii ate mu president le ti. Bari ate, a maŋ niŋ kumu, a maŋ semboo dii foloo. Bari wo ɲaa wo ɲaa kabiriŋ December a tili 7 koolaa. Bari janniŋ January a tili 7 2018, ate de mu le meŋ ye a loŋ ko a naata kambe ɲiŋ na puru ate ye a daa kafundi wo moolu kono. Aduŋ ate ye a loŋ ne muŋ ne ye a saabu i ye a daa kafundi jee. Kaatu itelu lafita nuŋ ne ate, a ye ke example ti Yaya Jammeh, kaatuŋ ate foota karte fawo ɲiŋ na, aduŋ a sonta koyaa noo le, ate Mahama ye ɲiŋ fo. A ko woto ɲinnu mu nuŋ meŋ keta President Koroma ti Sierra Leone, President Buhari Nigeria, aniŋ President Ellen Johnson Sirleaf Liberia. Aduŋ i naata ate lafaa jee, a naata ke naalinjaŋo ti, a faŋo la kumakaŋo to. Aduŋ hani bii, ate mu nuŋ president ti wo waatoo, woto itelu taata ka ke mission foloo ti. Aduŋ mission ɲiŋ a failta le, niŋ kumu itelu la taa a maŋ bula, i wulita naata meŋ kamma a maŋ bula. Kaatu i diyaamuta President Jammeh le, bari Jammeh balanta le. A maŋ soŋ ate Yaya Jammeh, ko a te soŋ na itelu ka meŋ fo ate ye puru ate ye jii, a ko a te jii la de. Kibaaroolu ye a ɲitandi ko, a ye ɲiŋ fanaŋ fo ko ate ɲiŋ meŋ keta Mahama ti. A ko a ye ɲiŋ ɲitandi ko de, a ko kuulu le, ate ye ɲiŋ fo ko, a ko kuulu le keta karte fawo to meŋ maŋ laa sila kaŋ. Aduŋ ate a ye a kuwo discover, wo le mu a ye a kuwo je, a ye a kuwo loŋ ne, ate Yaya Jammeh ko a ye a kuwo loŋ ne. Kabiriŋ foloo ko a sonta ko i ye a buutee le. Aduŋ wo daliiloo kaŋ a lafita meŋ na, wo le mu bankoo la kiiti buŋ baa ti, bankoo la Supreme Court. Wolu duŋ ye a kuwo, ye i lamoyi a la keesoo la, a la balambayaa la. Aduŋ itelu ye a try le, wo le mu i ye a kata le, puru ka ɲiŋ ɲitandi a la, ka a loŋ daliiloo meŋ ye a saabu, i ye ate daa kafu kuwolu kono. Aduŋ a ye ɲiŋ fo ko, ate ye ɲiŋ fo ko President Jammeh, ate de, a foota karte fawo la, a ye wo le ɲitandi President Jammeh la, wo le mu Yaya Jammeh, ka a ɲitandi a la ate foota presidential watewo ɲiŋ na le. Aduŋ, a maŋ ke life ti wala death, ka a fo baluwo niŋ saayaa, a maŋ ke wo ti. Aduŋ kuu jamaa le be jee le meŋ ye a loŋ ko n si a ke noo n dammaŋolu teema. Ite aniŋ nte mu ɲaatonkoolu le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa n na bankoolu ɲaatonkayaa le. Aduŋ n se muruŋ muruŋ noo le, ŋa kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko, ŋa dookuwolu ke, dookuwolu meŋ ye a loŋ ko n si a ke noo banku toomaalu to. Ŋa n na loodulaa ke demokarasi la kilimandoo to, aniŋ demokarasi la yiriwaa to. A ko a ye ɲiŋ ne yaamari bankoo la president kotoo la Yaya Jammeh, fo wo se Jammeh hakkiloo falindi noo. A ye ɲiŋ fo ko, a ko Jammeh naata a ɲitandi a la ko, atelu se soŋ noo meŋ na Ghana, ka soŋ kaŋo la meŋ ka bo naŋ tiliji bankoolu to, wo se ke noo Ghana le, bari a te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Ntelu te soŋ na ɲiŋ bantalankoolu ye a fo ntelu ye m be meŋ ke la. Jammeh naata balaŋ kenemaa to teŋ ne. Yaya Jammeh, kibaaroolu ye a ɲitandi ko teŋ ne mu a la balambayaa kaŋ, ECOWAS ye a je ko, ɲiŋ de a ko a te soŋ na de. Wo daliiloo kamma ŋa a ke forcé ti saayiŋ. Aduŋ teŋ ne mu i ye a ke forcé ti, aduŋ President Barrow, biriŋ i ye a ke forcé ti, President Barrow naata kaŋo dii ko niŋ Jammeh te wuli la de, saayiŋ i ye a ke forcé ti saayiŋ, niŋ a te soŋ na ka jii, diyaa kuyaa le mu, baluwo niŋ saayaa fo a se wuli de. ECOWAS naata Jammeh diyaa kuyaa to forcé to wulindi teŋ ne. Jammeh ko silaŋ a sonta le saayiŋ, ko a be finti la ka taa bankoo, ka bankoo sayi. Aduŋ meŋ ye a loŋ ko bankoo, i ye a kankulaa ko ate le kaɲeeta, President Barrow, i naata a kalindi teŋ ne ka ke bankoo la president ti, Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋolu, silaŋ ali se lamoyi domandiŋ saayiŋ n se ɲiŋ kankulaaroo sindi ali ma, ɲiŋ kankulaaroo keta kankulaaroo ti meŋ ye a loŋ ko a bota alifaalu le bulu, mennu ye a loŋ ko wolu le bota Kiyaŋ Kulu Kunda, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Keebaa Kunda family, meŋ bota Kiyaŋ Kulu Kunda, wolu le be family dimbaa, kafudiŋolu aniŋ baadiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu Keebaa Kunda family aniŋ Kiyaŋ Kulu Kundankoolu ti, ka i kalamutandi i la family meeting la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le soto la Faaje Kunda, dimaasi luŋ January karoo kono tili 14. Aduŋ i be a ke la Suuteri Njaay la korodaalu to, meŋ fele Faaje Kunda, aduŋ i be kuu kummaariŋ kaccaa la jee. Famili ɲiŋ na alifaalu tooyaa kaŋ, Faatu Njaayi Brikama aniŋ dimbaayaalu, Kemori Njaayi Somita aniŋ dimbaayaalu, Jutala Njaayi Kiyaŋ Kulukunda aniŋ dimbaayaalu, Solo Njaayi Kiyaŋ Kulukunda aniŋ dimbaayaalu, Fatundiŋ Njaayi Kiyaŋ Kulukunda aniŋ dimbaayaalu, ɲiŋ meŋ keta Baabun Njaayi ti Kiyaŋ Kulukunda aniŋ dimbaayaalu, Silla Njaayi Badibu Kerewan aniŋ dimbaayaalu, ɲiŋ meŋ keta Jaaliŋ Njaayi ti Serekunda Bunduŋ aniŋ dimbaayaalu, Suuteri Njaayi Faajakunda aniŋ dimbaayaalu, Masire Njaayi Kembuji aniŋ dimbaayaalu, aniŋ Mbanka Njaayi Kondungu Fooɲi aniŋ dimbaayaalu. I ko i be baadiŋolu bee kili la ɲiŋ famili mitiŋo to, baawo i be kuu kummaariŋ baa le kacaa la jee, i si futa jee dimaasi luŋ January karoo la tili 14. Meŋ ye a futandi, wo le keta Woyna Njaayi ti Bakaw, Lamin Adama Faajakunda, aniŋ Lamin Naaba niŋ Maam Caam Talindiŋ. I be baadiŋ family membersolu bee, dimbaayaalu bee kili la puru i ye maabee ɲiŋ mitiŋo to. Bari moo wo moo lafita kuu kewo soto la, i si ɲiŋ nombolu kili meŋ keta 7826322, 7826322, i si wo nomba kili puru i ye kuu kewo soto a kuwo to. Baadiŋolu, bii SMBC kibaaroolu m be i kumfaa la jaŋ ne. Bari n nanta n si ali hakiloo bulandi n na bii kibaari baalu la. Ghana la president kotoo, ɲiŋ meŋ keta John Dramani Mahama ti, wo le ye a ɲitandi ko Yaya Jammeh balanta a ma le kene baa to, a ko a te soŋ na i ka meŋ fo a ye puru ate ye soŋ ka jii, ka presidentyaa sayi. Bankoo ɲaatonkoo President Barrow, i ka a la koosinoo le kalindi ka a ke saayiŋ interior minister kutoo ti meŋ marata tankoo la bankoo kaŋ. Wo koolaa fanaŋ UDP la ɲaatonkoolu Ousainou Darboe aniŋ fanaŋ Dembo Bojang balanta le ko waaliyoo niŋ farasoo maŋ tara i la paatiyo kono. Wo koolaa fanaŋ, poliisoolu, i ko i ye toŋo laa le saayiŋ political partiyolu mennu ye a loŋ ko i wolu le ɲanta political rally soto la, ka taamaŋ-taamaŋo soto niŋ murumuroo bankoo kaŋ. I ye a londi le foloo fo ɲaato domandiŋ, fo janniŋ kankaŋo be tenkuŋ na foloo. Baadiŋolu, ɲiŋ le mu n na kibaari baalu ti bii SMBC kibaarolu to. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Pa Kabba Susso, m be ali niŋ baara la baake Ala la moyikuu ɲimmaa to. Alamaa tiloo to diyaa la, kayira niŋ kayira. Wasalaam.